Mul on hea meel nüüd kutsuda siia järgmine esineja ja järgmine esineja on Lääne-Harju vallavanem Jaanus Saat. Ja tema ettekande teema on esitatud küsimusena kogukonnakomisjon, kellele ja milleks. Aga mõni sõna võib-olla Jaanusest ka, et Jaanus siis peab oma selliseks kodulinnaks Paldiskit eelkõige ja ta on kogu oma teadliku elu seal olnud selles tuulises sadamalinnas. Aga oma südameasjaks on ta võtnud terves Lääne-Harju vallas elukeskkonna paremaks muutmine ja natuke kadedaks teeb või tegelikult ei tee ka, meil Setus on ka umbes samasugused mõtted Setomaal, et nemad on sättinud eesmärgiks muuta oma kodukoht Eesti esimeseks roheliseks vallaks ja veab ees siis ka selline roheline vald liikumist, ehk siis on selle liikumise koordinaator. Aga ole hea, sinu teema on siis kogukonnakomisjon, kellele ja milleks, ja ma tuletan ikkagi meelde, et Slido ja kodu on siis see küsimuste esitamise koht. Tervist! Mul on hea meel siin Rakvere vallas olla ja hea meel, et mind siia on kutsutud rääkima Lääne-Harju vallast ja meie tegemistest seal. Et tõepoolest, meil on 3 aastat tegutsenud kogukonnakomisjon ja miks see kogukonnakomisjon sai siis kunagi loodud, et see põhjus on tegelikult selles, et Eestis oli haldusreform ja meie vald siis oli üks osaline sellest haldusreformist ja tänu sellele siis ka see kogukonnakomisjon tegelikult sai loodud. Aga siis taustaks nii palju, et Lääne-Harju vald sai siis 2017. aastal Vabariigi valitsuse otsusega loodud, siis sundliideti siis 4 omavalitsust, Paldiski linn, Padise, Vasalemma ja Keila vald. Ja 1. jaanuarist 2018 on siis meil, elame kõik Lääne-Harju vallas. Vald on suur, 646 ruutkilomeetrit, ligi 13 000 elanikku, 52 erinevat asustusüksust, 8 kooli, 10 lasteaeda. Aga miks me siis selle kogukonnakomisjoni teema juurde tulime, oli ka see, et oli kogukondadest või juba siis inimesed tegid ettepaneku, et kuidas siis tekitada see tunne, et see meie tunne, et peale haldusreformi oli ikkagi see, et väga mitmed piirkonnad olid jätkuvalt sellele nii-öelda tekkinud ühisvallale ikkagi suhteliselt negatiivselt meelestatud ning kardeti kõige rohkem seda, et need, kes kuskil ääremaadel elavad, et nad jäävad ka sinna, et neid ei võeta kuulda. Ja minu eesmärk oli ka see, et kui ma oma positsioonile astusin, oli see, et valla juhtimine peab olema avatud, kaasav ja läbipaistev. Ja eesmärk siis oligi see, et me tekitame sellise komisjoni või kuidas ta algselt oligi ka lahtine, kuidas ta hakkab välja nägema või mis see nimi saab olema, aga ühel hetkel kujuneski välja, siis sai sellest kogukonnakomisjon. See algus oli väga raske, sest komisjoni kaasati erinevad inimesed erinevatest piirkondadest ja ka vabatahtlikud said inimesed sinna siis sellest komisjoni tööst osa võtta. Ja see algus oli suht raske, sest inimesed olid ikkagi väga negatiivselt meelestatud. Uus võim, vallavalitsus, vallavanem olid siis kõikides asjades süüdi. Et see tohutu kriitikalaine, mis sealt ikka esimestel kuudel tuli, oli ikka mõtlema panev ja siis ma jõudsin ka korra vahepeal mõelda, et kas on ikka õige asi, mida me nüüd teeme ja et kui ma õhtuti koju läksin töölt, oli ka tunne, et koerad isegi auguvad mu peal, et midagi on nagu ikkagi täiesti käest ära, aga see oli ainult algus ja mida aeg edasi, seda paremaks meie koostöö läks, et kui ta algselt käis koos vabatahtlikkuse alusel ja hakati mõtlema, kuidas anda nii-öelda selline ka ametlik roll sellele,
siis tegimegi siis vallavalitsuse juurde, vallavalitsuse korraldusega moodustasime komisjoni, kus me panime kirja töökorra ja kes sinna komisjoni siis kuuluvad. Et siin oli ka kohe küsimus selles, et kas see komisjon on nüüd vallavalitsuse juures või siis ta on volikogu juures. Aga otsus oli, et lihtsam on teha teda vallavalitsuse juurde, kui näiteks kui peaks tekkima muudatused komisjoni koosseisus, siis on neid lihtsam ka muuta. Aga jah, siis 2019. aastal toimusid siis komisjoni liikmete valimised, iga piirkond sai esitada oma kandidaadi ja siis läks ka põnevaks, et hakati otsima, kes on see kõige õigem vallaelanik, eks ole, tekkis siis piirkondade vahel konkurents, et kes on see kõige, nii-öelda nagu öeldakse, et kes on see kõige õigem eestlane, et kes on see kõige õigem vallaelanik, kes on siis, kellel on õigus sinna kuuluda ja siis oma piirkonna inimeste huve esindada, aga ka see võitlus sai meil peetud ja tänaseks on meil komisjonis 23 aktiivset inimest, kes siis kord kuus koos käivad. Ja komisjoni juhib siis komisjoni esimees, olemas on ka aseesimees ja kogu see komisjon toimib siis vabatahtlikkuse alusel, eks ole, et mingisuguseid hüvesid sellega kellelegi ei kaasne. Ja alates eelmisest aastast, 2020. aastast on siis komisjonil ka oma eelarve, et on see siis 5000 eurot ja komisjon siis ise otsustab, kuidas ta seda eelarvet kasutab, et selle raha eest on komisjoni liikmetele tellitud koolitusi ka selles mõttes just, et mis asi see kohalik omavalitsus on ja kuidas see toimib, eks ole, et me küll võime eeldada, et inimesed seda teavad, aga paraku või tihti, et ikkagi inimesed ei saa sellest aru, et kuidas tekib eelarve, kuidas üks otsus tekib, et on sellist teadlikkuse tõstmist liikmetele tehtud. Kuidas see komisjoni töö siis välja näeb, on üldjuhul komisjon arutab siis selliseid teemasid, mis on siis suurema avaliku huviga, need eelnõud ja määrused, et me oleme rakendanud siis seda, et kui meil näiteks vallavalitsuses on väljatöötamisel mingisugune määrus, ütleme, puudutab see heakorda või midagi sellist, siis kõigepealt me teeme nii, et ametnikud töötavad selle välja, siis ta saadetakse kõigepealt siis kogukonnakomisjoni, kus kogukonnakomisjon annab siis oma arvamuse sellele. Peale seda ta liigub vallavalitsusse, siis vallavalitsus otsustab, et kas võtab need arvamused arvesse või mitte. Et üldjuhul kõik arvamused võetakse ikkagi arvesse ja sealt edasi juba liigub siis see määrus koos kogukonnakomisjoni arvamusega juba volikokku. Ja see teeb meile ka siis, näiteks ka mulle, kes ma käin siis volikogu ees eelnõusid ette kandmas, siis selle tunduvalt lihtsamaks, et ma saan öelda, et siin on ka kogukond on arvanud niimoodi, siis üldjuhul ka poliitikud ei hakka siin vaidlema, ei taha keegi ju inimestega otseselt tülli minna. Komisjonis käivad ka läbi siis näiteks valla eelarve, kus siis inimesed saavad anda oma arvamust, mõtteid, et meie ei ole rakendanud oma vallas seda kaasavat eelarvet. Seda just põhjusel, et meil on vald on suur, 4 suurt erinevat piirkonda ja kui me teeks mingisuguse hääletuse, et kuhu mingi objekt, siis paraku juhtub ikkagi niimoodi, et võidab see piirkond, kus on rohkem elanikke. Ja sellepärast me ei ole seda rakendanud ja mida ma ise ka alati ütlen, on see, et tegelikult ju valla eelarve ikkagi koosneb ikkagi sellest, mida inimesed tahavad, et sinna pannakse niikuinii inimeste soovid tulevad, on seal eelarves kirjas, et see on niikuinii ta on kaasav eelarve. Ja ka MTÜ-de rahastamine, mis siis alati ka suure huviga, et kui palju üks MTÜ raha saab, et selles komisjonis, kes seda raha siis jagab, seal osaleb ka siis kogukonnakomisjoni esimees, kes annab siis kogukonna poolt arvamuse sinna. Ja loomulikult on komisjonil on ka õigus ja vabadus ka ise teemasid algatada, et mis on võib-olla sellise suurema avaliku huviga, mida komisjon arvab seda, siis nad ise algatavad need teemad, et toon just siin ühe
konkreetse näite, et meil on huvikoolide ühendamine, mis meie vallavalitsus küll ei saatnud läbi kogukonnakomisjoni, aga kogukonnakomisjon nüüd arvas, et see on ikkagi suurema avaliku huviga ja see tuleb sinna komisjoni ette tuua ja nii sellised näited siis. Kord kuus komisjon koguneb, päevakorra paneb siis kokku komisjoni esimees ja pannakse seda kokku niimoodi, siis iga komisjoni liige saab avaldada arvamust, et võiks olla see punkt, et näed, et siin oli see teema, et me võiks seda teemat arutada komisjonis ja loomulikult need komisjoni liikmed koguvad ka siis oma piirkonnast kokku neid arvamusi ja mõtteid, et kas on mingisugune teema, mis siis võiks päevakorras olla. Küsimused saadetakse vallavalitsusele, siis me sealt otsustame, kuidas me seda lahendame, kes läheb komisjoni ette siis seda selgitama, et üsna tihti on meil siis nii-öelda rivi vallavalitsuse ametnikke, kes annavad siis aru seal komisjonile, et miks nii oli või selgitavad ja et see on nagu suht tavapärane meil töökord komisjoniga ja ka vallavalitsuse ametnikud on sellega harjunud, et seda teevad, sest kõikide meie eesmärk on ikkagi ju see, et selgitada ja et kõik inimesed saaksid üheselt aru, et mis otsusega tahetakse siis öelda. Lisaks on siis komisjon moodustanud ka erinevaid töörühmasid oma sees, näiteks puudutab kogu Eestit, eks ole, igat valda, omavalitsust on teede teema, eks ole, et kuidas saada teed kiiremini korda või millised on need prioriteetsemad teed, et mis võiksid teehoiukavas siis olla eespool, et need korda saada, ja mis näiteks üks oluline algatus, mis kogukonnakomisjonis ka sai väga palju siis tuge juurde või alguse oli just meie rohevalla algatus, mis on hakanud siis täna täiesti omaette elu elama, omaette liikumine on see, et ja milles see rohevald siis täna koosneb ka, on ära kaardistatud või paika pandud sellist 6 olulist suurt valdkonda, mis meie valda puudutavad ja moodustatud valdkondlikud töörühmad ja need kõik ka siis tegutsevad vabatahtlikkuse alusel, ja annavad ka siis rohevalla töörühmad, annavad siis taaskord vallavalitsusele sisendid selleks, et kuidas mingit asja muuta, puudutab siis keskkonnateemasid koolis või jäätmekäitlust ja midagi sellist, eks, et selles mõttes on tohutult hea meel, et just kogukonnas selline asi alguse sai ja kui selline teema meile lauale tuli, siis me kindlasti võtsime selle väga omaks. Aga kogukonnakomisjoni tegevuse mõju siis, et kuidas me veel komisjoni liikmeid siis kasutame või rakendame, on näiteks eriti arvestades praegust olukorda koroonakriisi kogukonnakomisjoni liikmetes siis tekkisid sellised vabatahtlike piirkondlikud koordinaatorid, et meil ongi siis ära nad kaardistatud, igal komisjoni liikmel, kes siis soovib olla see piirkondlik koordinaator, on antud talle siis piirkond, need alad ja kui meil peaks tekkima vajadus mõne või vabatahtlik järele, siis me võtame ühendust selle piirkondliku koordinaatoriga ja tema siis organiseerib meile vabatahtlikud sinna, kuhu vaja. Ja loomulikult see info jagamine kogukondadele, et hästi oluline on see, et seda infot anda, eks, ja anda seda ka nende omas keeles, et kui me räägime Lääne-Harju vallast, siis meil on päris palju ka venekeelseid elanikke, et see info oleks üks-ühele arusaadav kõikidele inimestele, et ka tuues siin näite võib-olla sellest koroonakriisist, et me teeme siis valla poolt kord nädalas selliseid koroona ülevaateid, kus me räägime, mis meie valla asutustes toimub ja kui palju on nakatunud ja nii edasi, eks, ja ühel hetkel me tundsime, kuidas venekeelne elanikkond
ei võta omaks seda infot, mis tuleb Vabariigi Valitsuselt ja küsimused tulid siis kogu aeg ainult vallavalitsusele, mis ja see, ja sellepärast me teeme ka neid koroona ülevaateid, teeme eesti ja vene keeles, jagame võimalikult paljudele erinevatele sihtgruppidele ja kanalitesse, et see oleks kõikidele üheselt arusaadav ja see täna toimib see väga hästi, et selles mõttes, et info on olemas ja need sellised pinged, teadmatus on sellega nagu likvideeritud, et ja nagu ma ennem ka mainisin, eks ole, et alati, kui ma lähen volikogu ette mingisugust eelnõud esitlema, kaitsma, siis on mul alati olemas nii-öelda see trump taskus, kus ma ütlen, et kogukonnakomisjon on oma selle arvamuse sellele andnud ja nemad arvavad niimoodi ja seda kiiremini see protsess meil liigub. Aga loomulikult on iga sellise asja juures on ka teatud murekohad, et kuidas siis motiveerida ikkagi neid inimesi, kes täna ju ikkagi vabatahtlikult panustavad komisjoni töösse, eks ole, et seal komisjoni koosseis, küll seal on täna 23 inimest, aga seal on hästi palju siis vahetunud need inimesed ka, et algul kõik suure urraaga tahtsid selle juures olla, aga see ei ole ikkagi niimoodi, et ma tulen ja lihtsalt olen seal komisjonis, see eeldab ka ikkagi sinu panust, eks ole, et sa töötad mingisuguseid eelnõusid läbi või määrusid läbi, et sa pead andma ka oma panuse selleks, eks ole. Ja see kõik on täna vabatahtlikkuse alusel ja hästi, mis on meil ka täna siis kogukonnakomisjoniga arutusel, et kuidas motiveerida neid inimesi, kes täna seal on, et neil jätkuks seda tahtmist ja jõudu panustada kogukonnakomisjoni töösse. Ja venekeelse kogukonna kaasamine, et meil on jah, sellised on eesti keele kogukond, vene keele kogukond, kes siis omakorda jagunevad veel väiksemateks gruppideks ja kogukondadeks ja nii edasi, et aga näiteks täna meil on niimoodi, et meil ei ole venekeelse elanikkonna esindajat kogu komisjonis ei ole inimest, et seal tekib see kindlasti see keele küsimus ja keelebarjäär, aga mis on venekeelsed kogukondadega lihtsam, et neil on moodustatud ka endal mitu sellist erinevad MTÜ-d, eks ole, ja seal on siis MTÜ juht ja kui see juht ütleb, et nii peab olema, siis nii ka on. Et mida meiega siis teeme, et on vahest teeme sellist nende venekeelsete MTÜ-de juhtidega selliseid kohtumisi või nõupidamisi, seal anname siis selle info edasi, mida me tahame öelda, sealt see läheb väga konkreetselt edasi ja seal ei ole midagi, see toimib selles mõttes väga hästi, aga tulevikus me ikkagi näeme seda, et oleks rohkem kaasatud ka venekeelseid inimesi sinna kogukonnakomisjoni töösse küll, aga jah, siis kuidas lahendada siis ära see keelebarjääri teema. Mis on selline üks ohumärke on, või mitte ohumärke, aga sellised muredest on ka see, et poliitikud ärkavad siis ellu, et näiteks antud perioodil, et kus meil siis on lähenemas kohalikud omavalitsuse valimised, et siis kohalikud poliitikud tunnevad, et nemad tahavad alati sõna võtta seal komisjonis või tahavad olla üldse komisjoni liikmed, aga me oleme seda püüdnud hoida jah, sellisena täiesti poliitikavabana, sest kui need tekivad sinna sellised momendid, see hakkab seda tööd ikkagi pigem pärssima, et see ei ole ikkagi, see on täiesti selline apoliitiline on see kogukonnakomisjon, et seal ei tehta mingisugust poliitikat ja pigem kui tahetakse poliitikuga kohtuda, siis komisjon kutsub mitte nii, et see poliitik tuleb ise sinna ennast demonstreerima. Kokkuvõtteks on hästi oluline kogukonnad kaasata ja kuidas seda siis teha, eks ole, et mulle öeldi siin ka vahepeal, et mis asi on minu jaoks siis, või meie jaoks see kogukond, eks ole, et täna on see kogukond see, kes on siis
grupp inimesi, kes tahavad vabatahtlikult panustada oma koduvalla, oma kodulinna tegemistesse, eks, et ja siin ka tuli välja eelkõnelejast, et tegelikult ühes väikeses näiteks asulas võib olla ka, et seal on tõesti mitu erinevat kogukonda, et aga minu jaoks on see täiesti normaalne, sest ongi erinevatel kogukondadel, erinevatel inimestel on erinevad mured ja mõtted, et ja las nad olla siis, las nad jagunevad mitmeks erinevaks grupiks. Et ja see kaasamise teema, eks ole, et see ei tohi olla ainult nagu näiline, et me räägime kaasamast, eks, et see on ainult sõnades, see peab olema väga selgelt ka tegudes näha, et kui tahame, kuidas me kaasame, kuidas me seda teeme. Ja just see informatsiooni andmine ka, et mida meie oleme teinud, siis meil on kogukonnalist, kus on siis tänase seisuga kuskil 100 erinevat MTÜ-d, kes meie vallas siis tegutsevad ja me saadame sinna regulaarset infot, et kõik mingid, mis kogukonda võiksid puudutada või mingisugused ohuteated või mingisugused tormihoiatused, et kõik sinna listidesse see info läheb, et lisaks on loomulikult ka, kui me räägime siin üldse endast info levitamisest, siis on meil ka nii-öelda ettevõtjate list eraldi olemas, et anda seda infot võimalikult adekvaatselt ja võimalikult kiiresti, mis näiteks puudutab ükskõik siis seda, et kui me räägime näiteks tormihoiatustest, eks ole, et näiteks eraldi on meil veel olemas ka korteriühistute list, et see listi need andmed, et me ei ole need ise kokku kogunud, aga selle saab täiesti võtta, siis on olemas teenusepakkujad, kes annavad sulle need aadressid ja natuke maksad selle eest ja saad seda ja need andmed kätte sealt. Ja loomulikult tuleb olla siis valmis igasuguseks kriitikaks, eks, et kui on ikkagi koos sulle ikkagi grupp inimesi, kus on 23 erinevat inimest, siis inimesed seal on erinevad eesmärgid ja paljud ei ole rahul sellega, millega sa tegeled, eks ole, siis seda väga antakse sellest sulle ka kohe teada, eks ole, et aga kõik siis vallavalitsuse inimesed või vallavanemad, nad peavad siis olema valmis selliseks kriitikaks, aga alati saab siis ka siis selgitada, miks teatud otsused niimoodi tehakse või miks on niimoodi läinud, et selline avatud ja kaasav suhtumine elanikesse. Aga mida siis kust veel saada infot meie tegemiste kohta, jah, et meil on valla koduleheküljel on siis täiesti omaette nii-öelda kogukonna leht, kus on siis ka kõik meie aastate jooksul läbi viidud komisjoni koosolekute protokollid on üleval, et saate sealt aimu ka siis, millised muljed või millised emotsioonid on, kuidas see on olnud, eks, et ja ka Rohelise valla kohta, et kui kellelgi tekib huvi, siis seal on ka täiesti eraldi leht selle kohta, et mis asi see roheline vald on ja mida me teeme. Nii, aga minu poolt aitäh. Ja aitäh. Siin on päris palju küsimusi tulnud, et ma siin küsimuste küsijatele õpetan ka ühe nipi, et kui te tahate mingit küsimust rõhutada, siis laikige seda, et seal on nurga peal selline laikimise koht, et siis need tõstan ma ettepoole ja neid ma kindlasti siis küsin. Aga päris mitmed head küsimused, et kui kogukonnakomisjoni algataja eestvedaja on olnud vallavanem, kas ei teki oht, et koos vallavanema võimaliku vahetumisega kaob ka komisjon? Ei, selles mõttes täna ma näen ikkagi, jah, ma olen olnud nii-öelda see võib-olla eestvedaja, aga ma näen täna, et komisjonis seest on tekkimas ikka selline väga tugev jõud, kes seda asja tahab edasi viia ja ma tahaks näha seda järgmist vallavanemat, kes tuleb ja hakkab näiteks seda komisjoni tööd lammutama või ära likvideerima, et seda inimest ma tahaks tõesti näha, aga ma arvan, et see ei lähe niimoodi, et seal on tõesti tugevad inimesed on seal täna ja nad viivad seda kindlasti edasi ka peale mind, et ja osadele küsimustele juba ettekande käigus tuli ka vastuseid, et kuidas te toetate selle komisjoni motivatsiooni ja nagu kooskäimist seda süsteemiga. Aga
kas komisjonil on olemas ka mingi statuut või kuidas see siis täpsemalt korraldatud on, et kõik, kes sellesse komisjoni kandideerivad, kas nad teavad, mis õigused neil tekivad või mis vastutus neil tekib? Ja seda tänast statuuti nagu välja ei ole, sellist ametlikku vallavalitsuse poolt ei ole kinnitatud. Komisjon on ise küll pannud kokku sellise töökorrad, kuidas see töö neil välja näeb ja kes need inimesed seal on, eks ole. Aga ma tean, et komisjon on tegelikult päris pikka aega selle dokumendiga töötanud ka ja nad tahavad anda ikka sellest väga ametlikku rolli sellele dokumendile. Siis oli võib-olla üks küsimus siin vastab ka mitmele siin küsimusele, et tegelikult on ka volikogus ju oma komisjonid. Ja nüüd on siis ka vallavalitsuse juures nii-öelda kogukonnakomisjon. Kas küsimused ei kattu või seal nagu mingisugust konflikti või sellist vastandumisi ei teki või nad on nii erinevad need teemad? Ei, eks need teemad on ikka ühed, aga ma ütlen, et kogu see volikogu on ju tegelikult ikka väga poliitiline, eks ole, ja ka need komisjonid, ütleme ausalt, on tegelikult täna väga poliitilised, eks ole, et seal on ikkagi tehakse poliitikat, ja see oli ka see üks põhjus, miks me tahtsime seda kogukonnakomisjoni hoida sellest eraldi, et see on vallavalitsuse juures, mitte volikogu juures. Üks ka huvitav küsimus on siin, kuidas toimub kogukonna esindajate ja kogukonna vaheline seisukohtade kujundamine? Ehk siis, kas teil vallas on kuidagi kogukonnad ka määratletud? Külavanema statuuti teil pole vist külavanemaid üldse? Meil ei ole ja meil oli kunagi ühes endises omavalitsuses, mis meiega liitus, seal oli see külavanema statuut ja see olemas, aga see ei toiminud ja me ei hakanud seda enam edasi viima ja see ei toiminud sellepärast, et seal kogukond omavahel ei saanud seda toimima, ja mõtlesime seda, et kui see nüüd ühes piirkonnas seda ei ole toimunud, eks ole, ja siis meil ei ole hakata mõtet näiliselt tegema selliseid statuute ja et külavanem ja nii edasi, eks ole, et tänane meie kogukonnakomisjon nii-öelda asendab seda külavanemat teemat väga hästi selles mõttes, et ei ole mõtet näiliselt mingisugust asja teha. Siin on üks päris terane arvamus või märkamine, et kas võib tuua paralleeli kogukonnakomisjoni ja noorte volikogu vahel, et tundub, et see mudel on natuke sarnane ja teil siis töötab see kogukonnakomisjoni mudel nagu hästi? Ja meil on selles mõttes, et meil on tegelikult grupp ka noori olemas, selline noorteorganisatsioon, et nemad on täna selle küsimuse ees, kas teha see noorte volikoguna või mis formaat talle anda, aga ma olen nende noortega korduvalt kohtunud, mõtlesin ka, et ärme hakka seda bürokraatiat tegema, et okei, ilus nimi, volikogu ja kõik sellised asjad, eks ole. Täna see organisatsioon või selline liikumine neil väga hästi toimib, eks ole, et nad käivad kord kuus ka minu käest nii-öelda aru pärimas ja meil on väga tihe kontakt, eks ole, et anda sinna praegu jälle juurde selline juriidiline vorm, sest päris mitmes kohas on need noorte volikogud ka jälle suure urraaga tehtud, aga nad surevad jälle ühel hetkel välja, sest need noored ju vahetuvad, eks ole, et keegi kolib ära ja see hästi raske on seda nii-öelda järeltulijat leida, et tänane formaat toimib ja ma ei näe põhjust, miks me peame hakkama seda muutma, kui see asi toimib. Ja siin on siis veel üks küsimus, et kuidas toimub kogukonnakomisjoni esindajate valik? Jah, see on see raske teema, eks ole, kes siis on see, nagu ma ettekandes ütlesin, kes on see kõige õigem eestlane või kes on see kõige õigem vallaelanik, kes sinna peaks kuuluma, eks ole. Et tõepoolest oli ka meil niimoodi, kus võitluseks nii tasavägiseks või nii tuliseks, et siis me võtsimegi ühest piirkonnast tuli mitu esindajat, eks ole, et siis me nii ajapikku keegi sealt väsib ära, kukub välja ja tegelikult täna niimoodi läinud on ka, eks, et aitäh, ma vaatan, mis ma siit veel välja korjan, et Agu Laius on küsinud, millised eelised võiksid olla kogukonnakomisjonil võrreldes kogukonna poolt valitud külavanematega ja nende sõltumatu koostöökogu, aga sellele sa natuke juba vastasid, aga oskad sa veel täpsemalt?
Milline eelis, et ega ma ei oskagi neid eeliseid välja tuua, eks, et tulen jälle selle juurde tagasi, eks ole, et kui meil näiteks täna oleks ka see, et on väga suur nõudlus nende külavanemate järgi või tahetakse teha, siis need teemad tuuakse ka meile lauda, eks ole. Täna meil pole ühtegi ettepanekut tulnud, et teeme nüüd selle külavanemate statuudi, hakkame siis külavanemate asja edasi toimetama. Veel kord, eks, et kogukonnakomisjon täna toimib väga hästi, et ei ole mõtet sinna mingisugused veel asju juurde luua, et kes hakkavad võib-olla seda otsustusprotsessi veel pikendavad ja suurendavad, et ei näe sellel tõesti mõtet täna. Jah, ja keegi tunnustab, et vaadates komisjoni protokolle, ei ole komisjoni tööst osavõtt väga aktiivne. Kas peate komisjoni suurust optimaalseks? Ja, eks see täna on ka see, et see koroona on ikkagi meil seda tööd pärssinud, eks ole, et kõik nüüd viimased komisjonid toimuvad ka siis elektrooniliselt, eks ole. Täna on meil ka päris väljakutsed kõik inimesed, erinevad inimesed panna siis leida see võimalus, et nad saaksid komisjoni tööst elektrooniliselt osa võtta. Ja vist vaatasin ka viimasel komisjoni koosolekul otsustati see raha, mis neile on antud, siis pool sellest summast nad kasutavad nüüd nende vahendite, IT-vahendite ostmiseks, et saada siis sellised komisjon elektrooniliselt läbi viia, eks ole. Ja ühel hetkel, kui see näiteks koroonakriis nüüd meil lõpeb, siis need vahendid, IT-vahendid jäävad siis komisjonile ja saavad hakata kogukondale lihtsalt välja laenutama, et see oleks jätkusuutlikkus tagatud selle nende vahenditele. No mul tundub, et ma võtan nüüd viimase küsimuse sellise väga praktilisest eluvaldkonnast ja alati, mis tekitab selliseid intriige, et kuidas te metsaraie teemaga hakkama saate? Ja, et see on täna teema, mis on meil väga tugevalt laual. Meil olid ühed raied alles pool aastat tagasi, ja sinna oli kaasatud ka siis väga tugevalt kogukonnakomisjon nendesse, et kuidas leida see kompromiss, eks ole, et selle RMK ja kohalike elanike vahel, et see läks ühel hetkel, ta hakkas minema nagu väga selliseks tuliseks, et kus siis kohalikud elanikud ütlesid, et nad lähevad aheldavad ennast sinna puude külge kinni, aga see õnneks sai sellise väga rahumeelse lõpu, et kus me siis ka korduvalt inimestega kohtusime, kaasasime RMK ja selgitasime, miks seda vaja teha on, eks ole. No, ja siin on ka väga oluline roll ka selles, et selles mõttes, et vallavalitsus oli tol hetkel nagu vahendaja, eks ole, RMK ja siis kohalike elanikkonna vahel, et need teemad on meil päevakorras, meil on just eile või üleeile tuli ka teade jälle, RMK plaanib raieid teha, et eks järgmise komisjoni päevakorras kindlasti see teema jälle taaskord on, eks ole, et see on oluline teema ja meie saame siin tõesti vallavalitsusena olla ainult nii-öelda vahendajad ja kutsuda kokku erinevad osapooled, selgitada ja rääkida. Suur tänu! Ma nüüd ei tea, kui palju neid osalejaid praegu on, ligi 300 või on rohkem. Igal juhul suur aplaus sulle. Aitäh. Kõikide siis osalejate poolt, kes kodudes vaatavad sind. Aitäh. See oli päris põnev ja päris huvitav lahendus, et paneb mõtlema ja unistame ka sellisest oma piirkonnas sellise võimaluse leidmisest, kuidas jõuda oma infoga kogukonnani ja kuidas kogukond jõuaks ikkagi siis ametlike otsustajateni. Aitäh!